Amantes y apasionados de la refrigeración y la electricidad, espero que estén muy bien. ¿Qué pasa si mi heladera hace ruido fuerte cuando arranca, cuando para o durante la marcha? Un ruido muy fuerte. Bueno, vamos a dar respuesta. Primero quería aprovechar para mostrarles eso. Eso es un calefactor de aceite, según el fabricante. Ven que ahí están anulados los dos caños de abajo de salida, pero folclóricamente se le llama calefactor de Carter. Pero el nombre correcto es calefactor de aceite. Digo porque recibí una crítica durísima que me puso muy mal, muy mal. Estuve 3 días llorando porque el nombre no es calefactor de Carter, es calefactor de aceite. Una crítica igualmente muy malintencionada, en tono muy despectivo y muy bajo. Como ya he dicho en otros videos, la crítica suele hablar más de la persona que del objeto a criticar. Bien, el compresor está montado sobre 3 resortes en este caso, ¿ven? Esta es la parte mecánica. Esto lo hace girar un rotor y al rotor lo hace girar esto que es un estator, ¿sí? Y a su vez, si ven ahí, el rotor hace girar una biela, la biela hace girar el pistón, ¿sí? O sea, biela, cigüeñal, todo eso es lo que sabemos, es que transforma el movimiento de rotación en un movimiento lineal de arriba hacia abajo del pistón. ¿Ven? ¿Qué pasa? Yo lo estoy moviendo con la mano, pero el motor este opera en unas 2800, 3000 RPM. Son motores de bastante velocidad. Por eso cuando esto va girando a tanta velocidad, y obviamente el conjunto este, ¿ven? Va largando aceite, va lubricando porque tiene un succionador de aceite ahí abajo. Cuando esto trabaja a tanta velocidad golpea fuerte. Para que vean. Si se rompe uno de los resortes, supongamos que se rompe un resorte. Se rompe un resorte y empieza a golpear así. Pero obviamente a gran velocidad. Y eso puede generar un ruido fuerte. O el resorte se rompe y empieza a golpear contra los costados. ¿Cuál es la solución? Bueno, reemplazar la unidad motocompresora o buscar un técnico que se anime a repararla. Abrir, sacar resorte, poner nuevo. Pero les advierto que la soldadura tiene que quedar hermética total. Conseguir un soldador que la repare. Y no es fácil. Y a veces el costo, dependiendo del país, de comprar uno nuevo y repararlo, no está muy lejos. Bien, eso es sobre el ruido. Si hace un ruido muy fuerte. Otro puede ser la cañería que lleva atrás, que se llama condensadora, que le dicen parrilla. Y normalmente tiene 4 o 6 tornillos y pueden estar flojos. Pero el ruido, obviamente, de una condensadora floja no se compara con el ruido de un motocompresor. Esto, ¿ven? Esto allí, que puede golpear ahí, este es el rotor, lo que se ve abajo, y la parte donde hace succión, va montado ahí en 3 resortes, 4. Como les dije, cuando está suelto hace muchísimo ruido. Vuelvo a repetir para que vean que no soy perfecto. Eso se llama calefactor de aceite, según el fabricante, no calefactor de Carter. Yo le digo calefactor de Carter porque folclóricamente en mi país se lo llama así, pero sería un error. Para que vean que me equivoco, que no soy perfecto. Se llama calefactor de aceite, según el fabricante. Bien, y esto es el estator. Espero que les haya respondido su duda. Si tienen otra duda, me la dejan en los comentarios.